gam le go huhbitna dingin tha le jung hap gil hela khut jep puma hita him le thal pum mei kichoi a melmate toh akikapto nauva hin vangsetpi in Meitei ten pre-plan ana nei uvin, a plan chu ipi ham itile hiche action te hin iti dan a government sepai hi athujo, athujo jeng u ham na. Hinga langkhat a eiho dinga CM neilou hitauvin, government neilou hitauvin, alou theilou ahi nai, hethem uvin, ahile lungnat aga um dan dan chu sopi ho. Tua hi, mi 10 in ahin nau achan u ahitan. Hello, sopite ho, breaking news ti jeng u hitin. Tuni nilhum keiya kikaptona a Saitun lam adu ada a aumin, ipuna mama uvin, chule imi ho panla dan hong imu uvin na. Hiti chun abe lamin gave leu chun, Jiribam lang nilhah khojin ding konin emergency ti jeng u te alert hong umin, alert hong kiti jouvin hiti chun, isopi ho mi 11 athi tai hong kiti chu. Mi jouse nadimmo dap ding, naponat diu, nalungdon diu, kidang nasah diu, katahsan in ahi. Tuni chun Lamka khopi, pung 1 pung 2, 12 vel a chun kholhang ahung kisam in, KSO ho panlahna jal in, pura bazar jouse bon kibol nung ahin, mi jousen kidang asauvin, hephalou ang em uvin na. Hiti chun alhanga Dampi area langa ikitol uvin, ikap uvin, hiti chun group a hung viral ho jouse ang imu uvin. Kaga sei ben um pen chu kei jong, kati a kithing louvin na, phone miss call kamu chu atam dan nan imacha kahilou vanga chu, sah le lhanga sopi u le nao thu le la ahin dong thu henom na um uvin, kei jong kangvai a boina khat kanei jeh a chu, hiche kina chu kaga che le, hiti chun phone jong live update hihen lang ipi hijongle status ho kisan kahin koi pon. Hinge, alangkhat a Churachandpur district ti tau te, Songpi Kukiland gam a, Saitun lam a boina chu imu uvin, jingkah a hi chang ahin hal lhah uva, Meitei hon hi chong ipohna u ahin, chule amaho jong kitong kha khat le ni ahung um uvin, Pathen in eipanpi uvin, ikipah uvin, ahinla nilhah lang tah hin aloi phat vel ti jeng u hite na, kasei kei lou va ahile. Ipi hung ti tam tile Jiribam gamkai a, hiti chun isopi ho van lungnat vetsahna le, gam le go huhbitna dingin tha le jung hap gil hela khut jep puma hita him le thal pum mei kichoi a melmate toh akikapto nauva hin, vangsetpi in Meitei ten pre-plan ana nei uvin, a plan chu ipi ham itile hiche action te hin, iti dan a government sepai hi athujo, athujo jeng u ham na. Hinga langkhat a eiho dinga CM neilou hitauvin, government neilou hitauvin, alou theilou ahi nai, hethem uvin, ahile lungnat aga um dan dan chu sopi ho. Tua hi, mi 10 in ahin nau achan u ahitan, hiche hi amasapen in ijanau, gam le nam a dinga che masa ho ijanau vetsahnan salam kaga bol in ahi. Kaga sei be nom pen chu ahenom hon na ngai uvin nang, hinge confirm ahitai everything. Ima jouse, tunga thusoh chu adih ahi nai, eiho langa kona attack che dan ho, Jiribam langa isopi ho, idalha ho, aga hansan dan dan ho ve leu chun agam ho. Tin kalungkham kapohnat chu, tumasanga drone ijakai chona dinga sum kidong ham katile drone, hinge inei lou pau thu chom ahin. Ipi dinga drone na checking min eibol uva amahon, eihon ibol thei masat lou uva ham na. Drone men um lou uva ham ale. Avaikon ti ho isopi u Hmar lang ho hijongle, Hmar Kuki ho hijongle, drone be alha masat uva che masa thei lou uva ham ti ahin na, pohnat um lheh jengin, ti lou ham. Kikapto dan u hin. Tua chu mo ase ahinkho mi 10 kichai ahitai ti pa chu kahin phongdoh in, thudih ahi. Ibailo diu ham, khatvei le ithi diu, khatvei le ihat diu mong ahin. Nikhat nia pat, nithum masanga pat Jiribam a hung sosang pan tan, thu kaphon ho jong kasei sei jeng tan, tabang tabang dinmun ahi ti jong nahet soh kei diu. Ale tuni kho chu min jingkah a pat na chu Lamka kiti le Songpi district a um Saitun langa, boundary langa ho bou hi boi ham tia hi ina gel u ahin. Ahi kit pon Jaingangpokpi langa kona Milong ho ibe teu mi ni jong ha kisukha in. Amani chu koi pen kap kha ham, eiho imo ngo tauvin na, Kuki te tua ham. Hinge chong chu Milong ho thu chom hitan tin, mi jouse hin, kangvai a pat a thal gin kingai, Lamka khopi a pat a kija pan chu. Reinforcement jong iche uvin, ahivang Pathen lungset in, Churachandpur lang, Lamka lang a chun imacha boina chu kiti le, eiho langa konin kitohkhahna imacha um nai pon, tua firing agin pet ahin na, mun khat na phat kanei jeh a update kahin bol ahin, light jong ahung pon, candle kakivah u ahin. Ipi hijongle Jiribam langa ho chu, mi jat che uva, mi jat kigo uva, ipi gabol gon uva, hoilai ipi kin ham ti jong chu hasei pou hitin, iloi ho, isopi ho, inam pasal ho, isalpa ho chu. Tua ipi ti ding ham, sepai hon ta akai phaleng le jeng na ho jong akimun. Avet hah lheh jengin lainat um behseh jengin sopite ho, hitabanga toset ito, gimnei lheh jengin tukum a dinga mi ha thi nikho pen a chong hi mai thei. Hiche Meitei hon eikap ahi tapon na, Meitei ho, action ho toh, government sepai ho kihouto uva eibol u ahin, hiche koi chat man ding ham na. Thil ijakai hung viral hung namu uvin lampi panga ta, uicha thi a ithi uva eikoi not jeng u chu. Pasal chapang volunteer ho ahin, galhangsan ho, alungnat di dan dan, koimacha lungna lou umlou hin video hin mu ho jouse. mitlhi kitheh a bol ji helou, imacha bol vah ji hetalou jong mi kidim jeng ahin. Kaga seinom pen chu mipi te hon puna lheh u hitin, laina lheh jongle hon ibailou diu ham, apet pet a lut thei hipouvin, miho chun, hiche mi 10 thi ho chu, thu hung kisei sei a chu, mi 11 tia hung kija ahin, khonung pungkah ni, pungkah khat jou vel hin phone akibol in ahile mi 10 chu confirm ahin, hichea chu koima, mi jouse chu lunggel a chu Sijang Mongbung tailou chu, eimi ho aga thin ding chu koiman kitahsan lou behseh ahin. Sijang Mongbung lama ho jong phaten apang uvin, amaho jong ready sa jan lha apat kikapto ahitauvin na. Agim mama jeng uvin ahinla vangphatpi ti da ham chun Sijang Mongbung vang chu ahipon, ahinla Sijang Mongbung a pat kilometer 20, 25 kikah hin kei jong kaga che khan amun a chun kahet khel lou le na. Chulai lah chu hung hi ding ahin, isopiu Hmar Kuki ho ahiuvin, amaho hi mi hangsan tah ahiuve ti jong chu iphongdoh uvin, tuninga athi amang ho, asopi, anu apa te ho, Pathen umpi jing tahen lang. Gave lou chun, tuni nikho a, ineh lai, ineh diu kum lhung kei kineppiu, nu le pa te hon lou ana bol a, Meitei ten eigolhah piu vang chu. Ponat um lheh jengin na, sei ding jong aumpon. Ahile eimi hon jong bunker a pat a Meitei te avetnau akapnau imu uvin volunteer hon na. Ahivanga chu amaho banga manchah hoi sniper duda nei ihilou jeh uva chu. Nei jong chu nei nau te. Hiche lai bunker a ho chun mu leu vang chun mi tamtah tha diu chun mihem kinepna khat ahin na kai. Ana mu ding katahsan in. Mipi ho jousen jong. Ipuna jiuvin, ihangsan jiuvin social media ahin, kei ahin, mi ahin na volunteer ho hi. Ichan a dip a kidop uva pan ala u ham, gam le go huhdoh, huhbitna dinga ti pa gel kit u hitin, ngaito kit u hitin. Tun lha jong chun mai da sam uvin volunteer ho, sikhar kahipoi, beri kahipoi, oi van in diu neh thei man ding ho, emergency a, nupi khat in nong ahin dong in na, tamtah ipe man uvin. Saitun area langa dinga chun, meithal ache jengin Kangvai a kaum u ahin kajauvin kihon jong. Tujan vang chu phem khat hung soh ding ahi akiti lai tah in. Hiti chun abe alam in, melse tah in isopi ho mi 11 kiti chu mi 10 in thina joh atoh ahin, tujan a ipi hung soh kit ding ham, an lhang kana seitan, tujan a ipi hung soh kit ding ham iti teng le soh soh jeng ding ahitan. Sipai hon eikap thei le Kuki chate nang ikitho uva lai a, sipai ho eikap thei ham iti kit jong lai, thil hithei kit lou ahin na. Sipai jouse jong mi phalou hi deh lou ahin. Biren a thu jo jo pa chu amaho langa pang jeng ahin na, black magic a abol jong hi maithei doi a. Kasei khel lou la, lungnat um cheh cheh jengin, anam anam a kikhen tum nei nei lou diu, ipan khom diu, jan ni dunga pat thusoh a pat a, na kisei jeng ahin, koima cha inung chon got lou diu, igam hon neo khat jong, inch khat jong ikeh lou diu. Tuni khun isopiu mi 11, mi 20, mi 10 kahipoi, eida thata jong lou, eihon, ti sei dam, lungchang tahna ding, kisem tahna ding, kingailutna dinga igel diu, pute, sopite, Hmar kampau a pau ho jong lungneo hih uvin lang, ithi diu, ihat diu, amaho jong thi ding, eihon ithi diu ti pa, masang uva umsa ahin, Chin, Kuki, Mizo, Zomi, adu ada kahipoi na, kikan khom lou, ita gangchet a, tujan jan a kikan khom lou vale. Tuni bang chu veleu chun news a hung kiso, sopi Paite lang ho jong nopmo sa hih uvin lang, ipi ham group khat na nei uvin ahung viral in atah ahi, lavang chu nopmo kasa ahin kei jeng in jong na. Kimusetna alun in lungset tah in tabang tabang chele nama min lang bon abol a, eihon abol ding ti pa ngaito u tin. Koima cha iti sei dam kimusetna thu sei pou u tin. Tuibong lam ho kahiuvin, tu Lamka lang ho ihiuvin. Itia chu, iki support uva ikidop to lou la gal le to lai ta, nangho keiho ikiti ti jong pau bei thei lou ding hin theng pana kasei hi. Tuni nga thi chu ko ham, na pau kibahpi hi jong na thisan ahin na. Chikim ihiuvin, thinglhang mi na. Hia chu theng pana kasei hi, tujan dan a hi kigel doh vah lou la. Koi kisoh to diu gal kap ma. Umdan chu lam, New Lamka lang hung boi la, Paite tam cho, Tuibong lang hung boi la Thadou, speaking Kuki tam cho. Nangho na boi teng keihon kapanpi thei diu a chu, keiho kaboi teng eihon, keiho nangho ikiti leu vang chu melsen na, chilang lhanglang ti tau ta. Lhanglang aboi teng sahlang hon neipanpi lou le ipi kati diu ham, sahlang aboi teng le lhanglang hon nahin panpi lou le ipi ti diu ham na lam, langkhat a. Kangvai kho hung kichai ta le ithi gam jeng diu, bomb tam mai chang toh LMG machine gun a ilhut chai jeng diu ahin. Icho ven ding a ni sei a mi fight. Frontline a ready sa um jing u ahitai ti jong heu u tin. Eihon nom deuva WhatsApp status update adu da group inei man uva gamtin sei pou u tin. Lungnat um a um ahi tuni nikho a. Isopi teu Hmar te jong jan ni masa pan lungset um mama jeng uvin, agenthei hesoh na ho, a in ahal lhap peu, numei amalpi kikap kha jouva, arep ma uva, melse tah a ke ani aso uva, alhu jong akheu doh uva. In mai a pai doh uva, uichal pu jong kap lih tha uva. Le tuni nikho a isopi teu mi 10 hung thi kit nai chu. Lainat um dan phaten gel lou chun. Eiho Lamka sung lama. Tuibong lam bon, eiho lang bon lou ti ho vel thu kija nop thei pon na. Alunghang nung leu nei ngaidam uvin lang, ti sei dam pu nat jeh a kan sei ahin, New Lamka Tuibong ka khen chom na man ahipoi. O sopite ho lungset tah in hethem uvin. Kuki Zomi thu ka sei jong ahipoi, hethem uvin. Ka ti jet man a ngaidam ka thum ahipon, ka sei khel mal nei ngaidam uvin lang na, tu jan jan a hi kigel doh gangchel lou u le. Jing nikho teng le ipi ka hepoi, Meitei ten ipi toh got nei ham kisei thei lou hen. Tu lha a pat a hoi deuh a attack ahin bol deuh ahi ta jeh a hi. Ti jat chu um thim tho in hijongle Pathen song puma na, Christa song puma pan i la u le gal jo diu ahin, tunin jong Pu Tiger Road hondoh na um in, amaho jong hung kipat diu tahsan um in na, Langthlang ko hung cho pan kit ding hitan, tu jan Baro masanga ve leu chun. Saidon lam ahin, Saitun lam, Changpikot area lang kho, Kulbung area lang tua. Che lhai ngai meithal. Jiribam langa jong tua ka le Maomi nunao chapang mitlhi kithi ding, khosung vengsung kihal lha ding ham. Eihon i kap diu ham, amahon i kap diu ham, kihe nailou hin, chi jeh a. Lunggel nei tah thu i sei diu, tu jan a jong ham. Thusoh la soh ho, mo tahsan thei um in, tahsan lou thei um in, hijeh a chu thuchen i het teng leu bou hi, thu le la hi thia jal pan diu ka nom e. Chule Sugnu thu a kisei u tin mi khat chun, Sugnu lang jong ka lal tah ve, khote khat te, Meitei te a hung kitol ve akitin, amun langa hon ahin sei kit un la, koima cha iti sei da ham. Meitei te a hung lut na ti um kit pon, thudih ahung pot kit tan, hiche a, thu jou le nal ho, eihon i forward le le u le, eiho le ho kisu kichai ihiuvin na. Anop mo lheh jeng in. Tabang khat chu ihiuvin eimi ho hi. Gangchel a i kisem tha uva, social media mandan i thip lou u le. Kei jeng jong tun thu khat sei khel lang nei bol cha jeng nom deu ahin. Tun lha chu ka kampau jong ka gansah diuvin, ipi jongle ka sei khel lang um mai thei ahin na. Ipi jongle thupi pen Jiribam langa tun nikho a gam minam ngailutna jal a, asopi phuba la dinga che ho, toset hin to ho, government sepai hon ti tau te na. Meitei hon idea pe uva, ki mix khom, kitho khom uva ta, ui kap jong kama, i kap ma hin aponat lou ham sopite ho, Pathen gel lou chun. Pathen gel lou chun, nanei nagou, najoh uva napanpi nom diu ahin na, volunteer ho ham. Henge, kipa me, jingdung thaidung a, Lamka khopi a sepai hung kilah ding jong hi, achelhah lou ding thuchom ahitan. Mi Kangpokpi district ahin, sah le lhanga sopi u le nao Kuki chate tamtah jong Lamka khopi jona hung ahin, sepai lhai dinga. Henge, sepai hon eitha mong ahilou vang chu, i kitho khom uva thil khat chu CSO hon ahin bol kit diu gangchel a, chu kinepnau ahin, sah lang lhang lang lungset tah in kikhenna ding thu, thu le la sei pou hitin na, lungnat um behseh eng tan, eiho le eiho i kisugenthei u ahi. Silmat, Bijang family lan u le, Old Bazar a kona i kikhen khen jeng u, kum jat um lam kikhen got u ham. Pao kibang, bu neh kibang, i minu kibang, chi le nam phung le chang kibang. Ipi i kikhenpi u ham ka lungkham e sopite ho. Pathen gel uvin nang min einui sat sat jeng u ahitan. Tua Meitei te jong hapan a hung kipan diu hi ti geldoh u hitin sumil pou hitin na. Tujan hin Jiri lang hi athupi lheh jeng in na tuni kikapto hi. Jiri lang seh seh hipoi, Saitun area lang agim nai mong mong jeng in hitia gal a patna, avet nauva kikhen uva. Eihon thinang kol thum pou, cartridge single barrel pou iman u ahin, amaho hin LMG, machine gun, MMG anop nop aman jeng u ahin. Hijongle nikho khat le Pathen in thudih a ipan u le Kuki Zo chate eilungsetnau vetsah in agam tum imu thotho diu ahin. Eiho le eiho kikah a neocha cha boina ho aumna, aum jing lou vang chu. Imacha in mun ti jong gam tum imu lou diu ti pa hi. Gam tum mu mala ala, igam ho kichai ding ahi ti pa hi Pathen lunghanna ahi ti sumil pou ta o. Henge, nang jong nathi ding, kei jong kathi ding jing le thai a. Bol thei pen chu taona toh gal kap ahi jeng e tulai tah. Delhi tolpi, Bangalore tolpi, Hyderabad a um hon nang phatechan, golnop langpang, ahilou le, lasah lenkhom langpang ha bol pou tin, tuni nikho a pat a athah beh a, lungjin tijat nan hing lonkhum kit u hitai ti pa hi geldoh u hitin, ijo taitai diuvin Pathen koma tao jing u hite. Chen kahoulimna sunga seikhel mal kingaidam u hitin, loipa neokhat gaseisah inge katin. Tuni nikho na gaponat chan chu ipi ham bai? Tuni nikho kaponat pen. Tuni nikho na gaponat pen chu ipi ham bai? Tuni nikho kaponat pen chu Hmar ho hi hung kitum seu uvin na. Kuki lou tai ma hung kisei uvin na. Kaponat pen chu chu hi. Ajeh chu ipu khang a kona gal hung kido hi Kuki a bou hung kido hin na. Lai chu Hmar ten hung sei ve chu mi confirm chu mi 10 khat chu na. 10. Mi 10 hi a, khat pa chu Kuki ham, ahilou le Thadou a thi ham, Kuki a thi ham, Hmar a thi ham, Hmar a thi ham na Hmar chu mi ko hitai kate. Mi ko hina chu khat pa chu achom, ase kit na Hmar chu Zo a thi ham, ipi a thi ham, kei vang kahe chen pon na. Ta khat chu naga tum seu chu eimi gel gel kia, Kuki gel gel kia, khat chu naga tum seu chu, chi chu, ti pa na kaponat pen e. Hmar ho hi, ti pa na seipi leng, Kuki, Hmar, Vaiphei, Thadou, Paite, Kuki, mi jouse hi Kuki hiuvin na. Naga kitum khat le le Naga tum seo chu. Chu chu ka pu na pen thing pen a seipi lang. Hoilai a Naga mu ham ipi ham tum se nati chu ale video hung viral ma ham. Viral me, mi se sa viral me na. Hmar mi ko athi kiti na. Khat chu ale ipi hitam na. Chu chu. Oh. Chu chu ka pu na chu. Oh, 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 oh. Ka hethiam tai loi pau chun a pu na dia. Kigel khia khat. Naga a sel mang chu. Ka pu na he o. Kuki Vaiphei khe, theng mana ka, Vaiphei kia, Kuki vang Kuki hi chu. Zomi jong hilou, Thadou jong hilou. Kuki hi chu. Khat Naga sel ma ipi a na po sa pe ka lung na ti. Ka po nat mo mang chu. Henge, henge, phatai. Ipi jongle, group ma hung viral chu ana mu ahin, mi 10 thila ahi, mi ko he Hmar ahin, mi khat he ipi tam. Ti chu ama po nat chu jong chu gel kham set he. Seikhel chunga kingaidam ahin tin mipi te ho jouse, video achai chen le chai ho jouse, Pathen in umpiu hen lang, gam in ama dingin Pathen pan la jing u te ti chu kahin phong doh e, kakipah e, ka channel ve ho jouse, Pathen phatthei naboh tau ho.